54 que no cargaba. Aquí podemos ver que solo tenemos 200 amperios. Vemos que está en corto. Es esta línea la que se encuentra en corto. Procedemos a retirar el blindaje. Aquí claramente podemos observar que el circuito de integrado es el que está en corto. Ya retiramos el circuito de integrado que estaba chamuscado y le adaptamos una resistencia. Procedemos a conectar. Y listo. Recuerda que nosotros somos MasFixLab y estamos ubicados en Galerías Carós y Local 8, Santa Elena, Petén.